dan Anin. Kembali lagi dengan aku, Kansa, dan nama siapa kamu? Afani Mumtaziki. Dipanggilnya Anin. Oke, kalian penasaran ini apaan? Nih, ini jelly nih guys. Nih, ini jelly nih. Rasanya Ini mungkin. ada juga yang kayak gini, mainan polisi-polisian tuh. Iya, ini namanya walkie talkie nih. Ini yang aku. Aku maunya rasa strawberry. Nah, ayo kita review. Hijau. Tapi sebelumnya kalian jangan lupa subscribe, like, and comment. Nanti aku akan buat video lebih seru lagi. Aku nanti ngevlog apa ya, Nin? Enaknya? Nggak tahu apa ya? Nanti aku review mainan apa ya? Apalah. Nah, Iya. Maaf ya guys. maaf ya guys, tadi apa namanya? Oke, aku bikin part 2-nya ini ya. Part 2-nya soalnya ini langsung guys, oke? Ayo kita mulai langsung. Ayo kita mulai. Soalnya aku lebih cepat. Ini part 2-nya tadinya. Dan tadi itu part 1. Oke, nih. Nih coba ngomong. Kalian jangan lupa subscribe, oke? Ini buat di part selanjutnya lagi, ya. Nah, makanya kalian jangan lupa subscribe kalau mau lihat lanjutannya lagi, oke? Oke dong. Aku mau nyobain aku mau nyobain rasa kok. Aku mau nyoba rasa strawberry. Kalau kalian mau aku main ini mainin, besok deh aku buatin partnya. Itu part full nanti aku. Tapi susah sih. Aku pakai part-partan aja lah. Enak banget. Kenapa kan ya? Enak kan? Enak banget sumpah demi Allah. Iya. Kalau kalian mau nonton video ini, kalian harus Subscribe, enggak. komen. Kalian kalau mau nonton ini, kalian harus besok kita akan makan apa lagi? Makan makanan enak. Dan kalian kalau besok kalian pengen nonton ini, kalian pengen nonton yang makan enak-enak, kalian apa? Bawa makanan dulu ya, biar tidak iler. Kalian mau ini? Nanti aku kasih pemenangnya yang nanti aku kasih ini 10. Kalian tinggal itu aja. Subscribe, follow IG aku sama Anin. Aku juga punya video tahu guys, kalian sudah lihat belum? Lihat nih channel YouTube ya, bagus deh, bagus. Aku Juga punya aku ini videonya kan? Aku review apa? Kepada pemenangnya aku kasih ini yang masih ada. Aku mau rasa sekarang Kalian cuman strawberry. Kalian cuman kayak gimana rasanya? Kalian cuman bilang follow Ini ada bacaan kayak sama subscribe dan jangan lupa ini nacho. loncengnya. Nacho. Terus kalau udah kalian juga follow IG aku sama Anin. Dua-duanya ya. Ini aku kan sama dia IG-nya gabung, ya kan? Ya kan? Aku Iya. juga punya video namanya Afanin Mumtazin. Like di channel aku ya sama channel Kansa. Mungkin nyari kita berdua gimana sih? Ayo. Kalau kalian mau ini 10 bungkus, Kansa, 10 biji. Kansa, Aku mau ngomong dulu. Aku ini 10 biji aku bagiin ke orang pemenangnya. Hadiahnya cuma 3 orang aja. 3 orang pemenang, tapi boleh banyak. Aku tambahin 5 orang. 5 orang. Nah, nanti aku bagiin 10 guys. Caranya gampang banget. Cuma subscribe, like, and comment. Komen mau kasih apa dan juga harus follow. Loncengnya juga jangan itu. Nih, caranya gini, subscribe. Kamu kan ada
tombol merah-merah kan. Nah, dipencet itu sampai warna abu-abu dan loncengnya jangan lupa. Oke? Oke. Follow juga IG aku. Terus kalian kalau kalian udah, nanti kalian kalian bilang mau rasa apa aja. Satu apa, oke? Ada gasnya banyak loh. Aku langsung makan. Oke, nanti aku bagiin ke 5 orang yang pemenangnya. Oke? Oke. Dadah dulu ya guys. Dadah.